Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuv los qhia txog tus tshuaj uas tas ntshav na. Tus tshuaj no mas yog tus tshuaj thaum twg yus ua riam ua txuas raug yus, los tias ua tej yam ntse ntse los mus hla yus, yus cov ntshav tawm tawm na, ces nej muab tus tshuaj no coj los mus qhwv, de tsuag cov nplooj li ntawm ob peb lub ntsis tej ntawd, los yog tias plaub tsib lub ntsis tej los yeej tau ib yam nkaus. Ces muab tsoo tsuag ces yog tias nws qhuav dhau lawm no ces ntaus qab ncaug rau los tau, ho muab ib qho zis rau ntxiv los tau. Yog tias tsis muab los cia li muab nws los yeej tau ib yam nkaus. Cia li muab kiag cov ntawd coj los qhwv kiag xwb na, muab cov no coj los tsoo tsuag qhwv kiag ces muab cov ntawd coj qhwv kiag rau ces ib pliag ces ntshav yuav tu los. Ces tus tshuaj no mas nws lub npe tias paj dawb na. Tus no kuv xav tias nej txhua tus yuav tsum paub xwb. Tus tshuaj no nyob rau qhov twg los yeej muaj tag nrho na. Nws yam tshuaj zoo tas ntshav tshaj plaws os. Peb yeej siv tsob no nkaus nkaus xwb na. Yog tias leej twg ho paub los kuj haj zoo yom, yog tias leej twg ho tsis tau paub no los kuj khaws coj mus siv, nws thiaj li muaj txiaj ntsig rau lub neej tom ntej na.